Halo adik-adik Super Kids, kembali lagi bersama dengan Kak Evi. Gimana nih kabar kalian? Pasti semuanya dalam keadaan sehat ya? Nah, sebentar lagi kita akan mulai ibadah kita. Tapi sebelumnya, jangan lupa untuk berpakaian rapi. Dan juga jangan sambil makan. Oh iya, jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe dan like video ini ya. Sebelumnya, kita lihat kreativitas kalian minggu lalu dulu yuk. Wah, keren-keren sekali ya hasil kreativitas kalian. Nah, sebelum mulai ibadah, mari kita sama-sama berdoa terlebih dahulu ya. Kita lipat tangan kita dan kita tutup mata kita. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan, Engkau telah mengumpulkan kami untuk bisa beribadah online pada hari ini. Tuhan berkati Tuhan, biarlah kami dapat fokus untuk memuji nama-Mu, untuk mendengarkan firman Tuhan, sehingga ibadah ini dapat berjalan dengan baik dari awal hingga akhir. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Yuk adik-adik, kita sama-sama bangkit berdiri dan memuji nama Tuhan.
good to me. He's so good to me. Nah, adik-adik, kakak yakin pasti kalian semua semangat ya memuji nama Tuhan. Sekarang saatnya kita mendengarkan firman Tuhan. Mari kita berdoa, lipat tangan dan tutup mata kita. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan, kami telah memuji dan memuliakan nama-Mu, dan sebentar kami ingin mendengarkan firman-Mu Tuhan. Berkati Tuhan, biarlah kami dapat duduk diam mendengarkan firman-Mu dengan baik. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Halo adik-adik, ini waktunya untuk kita mendengarkan firman Tuhan. Nah, mari kita perhatikan ke sini ya adik-adik. Kakak mau cerita tentang Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Ada di kitab Matius 8:23-27. Wah, bagaimana ya Tuhan Yesus bisa meredakan angin ribut? Angin yang sangat kencang sekali. Kakak mau cerita ya. Suatu hari Tuhan Yesus mengajar orang banyak dan banyak sekali orang-orang mengelilinginya. Wah, ramai sekali di tempat itu. Dan pada waktu sore harinya Tuhan Yesus mengajak murid-muridnya untuk pergi naik perahu. Ayo murid-muridku, kita naik perahu, kita menuju danau. Lalu Tuhan Yesus dan murid-muridnya naik ke perahu. Wow, pasti mereka bersemangat karena sepertinya mereka mau jalan-jalan ya. Wah, kemudian saat mereka berlayar, naik di atas perahu, diikuti juga perahu-perahu lainnya. Wah, tapi di dalam perahu itu Tuhan Yesus tertidur nyenyak. Aduh, enak banget ya. Tapi tiba-tiba mengamuklah angin taufan. Gelombangnya makin tinggi sekali. Bahkan perahunya udah mau tenggelam. Mereka melihat air masuk ke dalam perahu. Tolong, tolong, kami dalam bahaya. Lalu murid-muridnya membangunkan Tuhan Yesus. Guru, tolonglah, kita mau binasa. Tolong, tolong. Tuhan Yesus, Yesus bangun, tolong. Tiba-tiba Yesus bangun dan Tuhan Yesus bertanya, "Mengapa kalian takut murid-muridku?" Lalu Tuhan Yesus berteriak kepada danau itu berkata, "Diam dan tenanglah." Lalu angin yang kencang sekali itu menjadi reda dan danau itu menjadi teduh sekali adik-adik. Wah, hebat banget ya Tuhan Yesus ya. Lalu Tuhan Yesus bertanya kepada murid-murid yang sedang ketakutan itu, "Mengapa kalian tidak percaya? Kan ada aku." Wah, kaget murid-muridnya melihat bahwa angin dan air itu menuruti perintah Tuhan Yesus. Dan orang-orang itu semuanya bertanya-tanya dan heran. Siapa sih sebenarnya Tuhan Yesus itu? Wah, adik-adik, mereka tuh gak tahu Tuhan Yesus itu berkuasa sekali menolong. Jadi, adik-adik gak usah takut karena Tuhan Yesus penolong kita. Nah, ayat hafalan untuk minggu ini adalah Markus 4 ayat 41. Bahkan angin dan danau pun taat kepadanya. Sekali lagi ya. Bahkan angin dan danau pun taat kepadanya. Markus 4 ayat 41. Mari adik-adik kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, terima kasih untuk hari ini kami sudah mendengar firman-Mu. Kami percaya bahwa Tuhan sanggup melakukan mujizat. Kami percaya Tuhan, Engkau Allah yang besar. Dan saat ini kami mau menaruh firman-Mu dalam hati kami. Hanya di dalam nama Yesus kami ucap syukur. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Sampai jumpa. Bye.
Halo adik-adik Super Kids, hari ini kita akan membuat perahu kertas. Gimana sih caranya? Yuk kita lihat video berikut ini. Nah, yang pertama kita membutuhkan selembar kertas. Nah, yang pertama kita lipat bagian kertas menjadi setengah. Setelah itu, setengah kertas kita lipat lagi menjadi setengah kertasnya lagi. Lalu, setengah kertasnya kita buka dan kita lipat deh menjadi bentuk segitiga. Tapi bawahnya tetap disisakan ya adik-adik. Jika sudah, sisa bawah segitiganya boleh dilipat ke atasnya hingga berbentuk seperti ini. Supaya rapi, maka sisa dari bentuk bawahnya kita lipat ke belakang supaya terlihat rapi. Begitu juga belakangnya, kita lipat dan kita lipat juga supaya rapi. Lalu bagian tengah kertas kita lipat ataupun kita buka menjadi bentuk layang-layang. Jika sudah seperti itu, kita lipat bagian bawah kertas ke tengah kertas ya adik-adik. Begitu juga belakangnya, jangan lupa untuk melipat ke tengah kertas ya adik-adik. Nah, jika sudah sama seperti sebelumnya, kita lipat menjadi bentuk layang-layang lagi ya adik-adik. Lalu kita rapikan dan kita tarik ujungnya. Jadi deh perahu atau kapal. Setelah itu adik-adik hanya merapikan yang sisa-sisa lipatannya. Jika sudah, jadi deh. Selanjutnya biar tambah bagus, kita warnain deh backgroundnya. Warna biru laut ya adik-adik. Setelah itu tinggal kita lem dan kita tempel sesuai dengan backgroundnya. Jangan lupa difoto dan dikirimkan ke grup sekolah minggu ya adik-adik. Nah, adik-adik, jangan lupa untuk foto hasil kreativitas kalian dan kirim ke grup Super Kids. Kakak tunggu paling lambat hari Kamis ya. Sekarang kita sudah berada di akhir ibadah. Mari kita sama-sama berdoa. Kita lipat tangan kita dan kita tutup mata kita. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan bahwa Engkau telah memimpin ibadah kami dari awal hingga akhir. Tuhan berkati Tuhan, biarlah Engkau dapat mempertemukan kami lagi Tuhan minggu depan di ibadah online. Terima kasih Bapa, berkati orang tua dan juga berkati kakak pembina kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya, amin. Sampai ketemu di ibadah online minggu depan. Tuhan Yesus memberkati. Dadah!